yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, ara d-nawi ass-akini s lferḥ d ameqqran, ass n wass n ttlata, akken teẓram, 20 cutamber 2022, ad d-nawi kra isallen icudden ladɣa ɣer terbaɛt n la JSK, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt diɣenni ara yuraren timliliyin des matchs amicaux di taggara n cutamber akini, ad d-nawi ɣef yimyuraren, ɣef le staff technique qui se renforce. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem akkit isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Kabylie News Télévision, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen i wid akk i d-ikecmen bac ad slen i tḥawact i d-heggaɣ ass-akini. Tanemmirt-nwen. Akka, ad nebdut s les annonces akini yesferḥen aṭas, lketra n yimsebɣiyen neɣ n yimferǧen n la JSK, tuɣalin n sin wudmawen icudden ɣer leqdic teknik n la JSK, wakini d Murad Ayt Ṭaher akked Rabaḥ Ben Ṣafi. Ass-akini, tarbaɛt n la JSK txebber-d belli uɣalen-d sin wudmawen akini i d-tettwalim akka dakini, Murad Ayt Ṭaher, tama tazelmaḍt, akked Rabaḥ Ben Ṣafi di tama tayeffust. Donc, uɣalen-d ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK, bien sûr, tenna-d belli uɣalen-d bac ad qedcen, akka Murad Ayt Ṭaher yuɣal-d bac ad yuɣal d directeur technique n la JSK. Donc, d netta ara yettḍebbiren sur le plan technique ayen yeɛnan akk i terbaɛt n la JSK. Yettwassen Murad Ayt Ṭaher, ḥemmlen-t aṭas seg yimsebɣiyen, xas yeɛni imahat yewweḍ-d, amer d lebɣi ad d-yaweḍ uqbel, bac akkenni ad d-yini awal-is, surtout ɣef le recrutement, les recrutements, les joueurs, d lɛali, amer uqbel iseɣran, bac ad d-yini awal-is ɣef wayakini. Murad Ayt Ṭaher, donc directeur sportif n la JSK, officiellement i t-id-annoncé terbaɛt n la JSK. Ma d Rabaḥ Ben Ṣafi, akken teẓram, netta, Ben Ṣafi, netta yella ɣef uqerruy n terbaɛt n la réserve, uqbel ad iruḥ, agguren akka iɛeddan, atan yuɣal-d ula d netta, donc, d acu kan, tikkelt akini yuɣal-d mačči bac ad yeṭṭef tarbaɛt n la réserve, yuɣal-d bac ad yili d netta i d amɛiwen n Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay ajdid n la JSK. Ula d wakini, les supporters, lketra di les forums i d-walaɣ, kecmeɣ ɣer les forums sya u sya, akken walaɣ, lketra nnan-ak d ayen lɛali i texdem la direction n la JSK, imi t-id-terra bac ad ibedd ɣer tama n Ɛemrani. Lweqt ideg tanunsi-d la JSK belli Ɛebdelqader Ɛemrani d netta ur yebɣan ara ad yeqqim Wasim Muɛella, akka d-xedmen le texte akini officiel, le coach, monsieur Abdelkader Amrani, n'a pas souhaité le maintien de l'entraîneur adjoint, monsieur Moala, au sein du staff technique. Le désormais ex-coach adjoint se voit ainsi notifier sa fin de mission. Bon courage et bon vent, monsieur Wassim, akka i t-id-uraren di la page officielle n la JSK, i d-wwiɣ le texte-akini akked la photo-akini. Donc Wasim Muɛella ad iruḥ ula d netta, ur yettɣimi ara. Akka twalam, tbeddel sur le plan technique, pratiquement ruḥen akkit, ula d préparateur physique teẓram ibeddel diɣenni, mbeɛd imi iruḥ Riga, ruḥen akkit imɛawnen-ines akked, voilà, akked le préparateur physique. Donc voilà d acu i d-yellan ass-akini, la JSK. Yeffeɣ-d kan, bien sûr, tarbaɛt n la JSK tettheggi, tuɣal-d iḍelli i uheggi, les entraînements, deg unnar umenzu n novembre, ilmend uheggi i temlilit ara d-yilin di Lbeyyeḍ ass n ssebt ɣef 4 d uzgen, normalement ɣef 4 d uzgen, ilmend n wass wis 5 n tilɣuɣa ara d-tili temlilit-akini. Donc d yiwet n temlilit yenna-d, wwi-d awal fell-as Mass Ɛemrani, yenna-d ad taɛer temlilit-akini, xas akkenni tura le déclic yeḍra-d imi i terbeḥ Casa Sport, terbeḥ la JSK, 3 yiswiyen ɣer ulac, un bon score, une belle victoire, une bonne qualification. Tura ilaq ad tkonfirmi di temlilit i d-itteddun gar la JSK d Lbeyyeḍ, xas akkenni neẓra Lbeyyeḍ tettaɛer deg unnar-is, win d-sekreɣ kan les résultats-ines, akka d-tettwalim dakini. Donc la JSK nettat texṣer tlata temliliyin, mi tebda tilɣuɣa, texṣer timlilit n Cclef, di Cclef, di Relizane i turar. Ma d amek i s-qqaren, timlilit-ines akked CSC, surfet-iyi kan, qeɛdeɣ la caméra-yakini, timlilit-ines akked CSC, texṣer-itt diɣenni, 1 yiswi ɣer ulac, u texṣer timlilit taneggarut, xas CSC texṣer-itt dagi deg unnar umenzu n novembre, ma d timlilit taneggarut nettat d l'USMA, texṣer-itt-id JSK dihin di Ddar Lbayḍa, 1 yiswi ɣer ulac. Timlilit JSK Xancla reportée akken teẓram. Ma d Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, timlilit-ines tamezwarut neɣ taneggarut, akka tettwalim, neɣ ad tent-id-nini kan l'essentiel, normalement tebda tamezwarut contre Biskra, d taneggarut, tagi n Biskra, d taneggarut, texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Terbeḥ timlilit-ines contre Xancla 2 yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ timlilit-ines akk zdat n JS Ṣawra 2 yiswiyen ɣer ulac. U texṣer timlilit-ines zdat l'USMA 1 yiswi ɣer ulac. Donc, akka tettwalim, Lbeyyeḍ, surtout, terbeḥ d 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, ilaq, il faut faire très attention, terbaɛt n la JSK, ma tebɣa ad tkemmel ar zdat, ma tebɣa ad trassurer les fans-ines, ilaq ad tḥader mliḥ tamsalt. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ayen yeɛnan imyuraren, yeffeɣ-d ass-agi usali i d-yeqqaren belli aɛessas n les buts n la JSK Idir Ḥadid akked umenṭag Kusayla Buɛaliya, ɣran-asen-id ad d-kkin di terbaɛt taɣelnawt n wid yesɛan 23 iseggasen, les U23, ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi la JSK. Donc, ad sen-nini bonne chance, Kusayla Buɛaliya, ma d lebɣi Buɛaliya yesɛa amkan-is imahat di terbaɛt, Mrui Blisar ilindi, tiyi yesɛa amkan-is di terbaɛt n l'équipe nationale, l'équipe nationale des locaux. Akka am Massinissa Nezla, Massinissa Nezla, iwumi d-iɣra Majid Bouguerra, i tikkelt tamezwarut i convoqué-t-id ɣer l'équipe nationale des locaux. Ad s-nini bonne chance i Nezla, i d-yewwin yiwen yiswi icebḥen tikkelt iɛeddan di Sṭif, zdat n Casa Sport, yiwen n yiswi am wid iḥemmel, yessen ad ten-id-yawi, amer d yebɣi ad ikemmel akkagi, ixeddem leqdic d lɛali-t, c'est un très bon buteur. Yesɛa kan yiwen n lɛib, ad t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma s-id-isel, neɣ ma tebɣam ad s-tessiwḍem, amer d lebɣi, ur d-yettawi ara iɣeblan i yiman-is akked la JSK, ticki d-yewwi iswi, ferḥ akken k-yeɛǧeb, ḥaca atriku, ur tettekkes ara, ma ulac ad k-id-yawi un avertissement, umbeɛd une suspension, u wamara ayenni, ilaq lɛada-nni i tesɛiḍ ad tekkseḍ atriku mi ara d-tawiḍ le but, teẓriḍ yettawi-d une sanction, u wamara tinna ad tessekkseḍ, ilaq ad tessekkseḍ, nwulef nettwali-k akkagi tessekkseḍ atriku, ur ilaq ara, ilaq ad teqqimeḍ normal, efreḥ, jgelleb, xdem am waki, qleb-it akken ixeddem waki i d lɛali, voilà, neɣ xdem am Ouattara, voilà. Il faut, ilaq ad tḥadreḍ ciṭuḥ iman-ik. Imi d-newwi les sanctions, twalam awal ar wawal, imi d-nawi les sanctions. Ad nesmekti kan belli Faruq Belqayed, le manager général n la JSK, yettwaxeṭṭa sɣur la commission de discipline azal n waggur, aggur de suspension, interdiction du terrain et de vestiaire, u ad ixelleṣ leɣrama n 10 imelyan. Wakini à compter du 5 septembre. Donc, di lmatch iɛeddan, mačči d wikini, uqbel win l'USMA. Donc, voilà, yettwaxeṭṭa Faruq Belqayed, ur d-iḥedder ara les vestiaires akked le terrain, ur ikeččem ara. U ad ixelleṣ leɣrama n 100 000 n dinar. Tella yiwet lḥaǧa diɣen nekkini teɛǧeb-aɣ deg-s, amek uya d tirebbuyaɛ ur ḥerrkent ara ad d-inint ayakini, ur ilaq ara ad d-yini. Acu, kul ma llan kra les supporters ttawin yid-sen lḥerraqa, les fumigènes, u ceɛlen-ten deg les tribunes. Umbeɛd mi ara ten-ceɛlen, ya ad d-awin un huis clos, ya ad d-awin leɣrama. 3 imelyan, abrid amezwaru, 6 imelyan, abrid wis sin, ma yella tribune kan i yecɛel lḥerraqa, ma yeɣli-d ar terrain, ad d-yawi un avertissement, yiwen, sin, tlata, c'est un huis clos. Ayakini teɛǧeb-aɣ, yeɛni, ay xaṭer finalement, tirebbuyaɛ, d acu i d ddenb-nsent, d acu i d ddenb-nsent ma yella les supporters kecmen, wwin-d lḥerraqa, ceɛlen lḥerraqa, u ad xellṣen ɣef wayenni. Xas, yeɛni, amer lebɣi d ṣṣeḥ, ilaq, il faut éduquer les supporters yessexṣaren akkagi, meɛna diɣenni, acu ɣef d tirebbuyaɛ ara yettxelliṣen ayen i xeddmen wiyiḍ, u diɣenni zemren ad d-kecmen wid ur yessilin ara d les supporters n terbaɛt, ad ceɛlen lḥerraqa-nni, bac kan ad d-awin iɣeblan i terbaɛt, surtout ma yella d taxṣimt. Xaṭer ulac win marki dakini d supporter n CRB neɣ n JSK neɣ n Mouloudia. Donc, ad d-yekcem gar les supporters n Mouloudia, ad iḍegger les fumigènes, ad d-yawi aɣbel i Lmuludiya. Akken i diɣen izmer ad supporter n Muludiya ad d-ikcem gar wid n JSK, ad iḍegger les fumigènes, ad txelleṣ la JSK. Twalam, yeɛni, amek leḥwayeǧ akkin, ur ẓriɣ acu ɣef imḍebbren n trebbuyaɛ ur hdiren ara ɣef wayakini, ur d-nnan ara ilaq ad teḥbes takini. Mais l'essentiel, ça fait les bonnes affaires n l'ALFP, imi mkul match, les sanctions, ay yeɛnan les fumigènes d wayeḍ nniḍen, lxeṭyat akkit, tessekcam-d gar 60 ar 70 melyun. Surtout les fumigènes, akken i ttawin-as-id idrimen, Allah, Allah, akken qqaren, la grande partie lexṭiyat d les fumigènes akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini. Nettkemmil, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen nniḍen ma tebɣam ad asen-id-teslem. Semḥet-iyi. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK tesɛa yiwen umyurar iwumi qqaren Muḥemmed Lamin Watara. Yeɛni d yiwen umyurar, nettraǧu ɛla kulli ḥal ad yexplosi, xaṭer c'est un très bon attaquant. Malheureusement, ur ssawaḍen ara le ballon bac ad d-yawi les buts, iswiyen. Ass-akini, découvriɣ-d imi xedmeɣ la recherche ɣef terbaɛt-nni i d wara turar la JSK di le tour i d-iteddun, bien sûr, la coupe de la Champions League, donc l'ASCO de Kara. Découvriɣ-d belli ula d nutni sɛan Watara-nsen. Watara-nsen, ha-t-ah, ma tebɣam ad t-id-twalim, en exclusivité, Watara Mutalabu. Mutalabu. Ur ẓriɣ ara tura ma yettili-yas i Watara-yaki neɣ xaṭi. Lmuhim, d wakini i d-yewwin iswi i si tɛedda ASCO de Kara, teɣleb tin n Nouadhibou di la Mauritanie, akken teẓram. Donc, d wakini, Watara Mutalabu, Watara n terbaɛt-akini n l'ASCO de Kara. Est-ce que d atmaten neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara, wakini mbeɛd ad t-id-nvérifier. Lmuhim, qqaren-as akkagi Watara Mutalabu. Ur ẓriɣ ara ma yella dɣa diɣenni Burkina neɣ xaṭi. Ad d-ibin ar zdat. Lmuhim, ad ken-nxebber kan belli ula d tarbaɛt-akini tesɛa Watara-ines. Dɣa imi d-newwi ɣef temliliyin i d-itteddun, timliliyin i d-itteddun n la Ligue akini, de la Ligue des Champions Africains, ad d-ilint la JSK akked l'ASCO de Kara, akka s-qqaren, ASCO de Kara n Togo, ad d-ilint l'aller dihina, donc gar 7 akked 9 octobre, ma ttuɣalin dakini di Sṭif, probablement ad d-ilint ass n 14 neɣ 16 tuber, octobre. Ma d CRB nettat ad terzu ɣer Djoliba AC n Mali, donc gar 7 akked 9 tuber. Wa timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 14 akked 16, gar 14 d 16 tuber. La Coupe de la CAF, i tikkelt tamezwarut ad d-kkint trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ad bdunt, axaṭer teẓram ur d-kkant ara i le premier tour. Donc, l'USMA, nettat ad turar d l'ASC Kara, l'ASC Kara, ula d nutni, tṣaḥ-iten-id yiwet n Kara. Donc, c'est la deuxième, ɛla kulli ḥal, i le championnat n Togo. Donc, ad turar l'USMA akked l'association sportive de la commune de Kara, neɣ quelque chose comme ça. Donc, ma d tarbaɛt la JS Saoura, ad turar nettat akked Sporting Club Gagnoa. Gagnoa, wakini, les matchs aller ad d-ilin gar 7 akked 9 tuber, l'aller, le retour, ass n 14 akked 16 tuber. Voilà d acu i d-ḥawceɣ, mais en attendant, bien sûr, en attendant, tteddunt-d temliliyin, temliliyin n, amek i s-qqaren, temliliyin la cinquième journée, bien sûr, donc, timlilit tamezwarut gar, amek i s-qqaren, bɣiɣ ad d-iniɣ la cinquième journée, donc ad d-tili temlilit n la JSK akked d Lbeyyeḍ, dihina, di Lbeyyeḍ, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-terbeḥ. D acu kan, ilaq ad teẓrem belli, amek i s-qqaren, tarbaɛt n Lbeyyeḍ surfet-iyi mi ibeddi wawal, axaṭer ttfekkireɣ ɣer leḥwayeǧ i d-itteddun mbeɛd. Donc, Lmuludya n Lbeyyeḍ terbeḥ snat temliliyin à domicile, zdat l'USM Xancla akked la JS Saoura, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ. Donc, il faut faire très attention, la JSK ilaq ad tẓer belli trebbeḥ deg unnar-is, terbeḥ takini n Lbeyyeḍ. Texṣer timlilit zdat n l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, u texṣer zdat n Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà d acu les matchs i d-yellan pour Lmuludya n Lbeyyeḍ. Donc, il faut s'attendre belli mačči d akellex. Voilà, nettkemmil, mazal-d kra isallen nniḍen bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ, qqimet-d ma tebɣam ad sen-id-teslem. Bac kan ad wen-id-fkeɣ isallen n lfestival neɣ tafaska n ccna amaziɣ i d-yellan dihina di Bgayet. Donc, tewwi-d lexbar akini ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ass-akini, xebbren-d belli ffɣen-d les résultats ass-akini. Donc, tefka-d les résultats-akini, anwi yewwin les titres, voilà, ata dakini. Donc, le premier prix yewwi-t Qasi Ḥemmuda n Tizi Uzzu. Le deuxième prix yewwi-t Idris Ǧelluli n Tipaza. Troisième prix yewwi-t Masinisa Qasi de Bouira. Le quatrième prix yewwi-t Toufiq Mezaber de Bjaya. Le prix de la meilleure voix féminine, Souria Amrani de Tizi Ouzou. Prix d'encouragement, Zaki Assad de Batna. Prix d'encouragement, Saïd Bouchlaoum de Ghardaïa. Voilà, donc, les prix, ad yili wakini d win yewwin iswi, d win yewwin arraz amezwaru, bien sûr. Voilà, ayen yeɛnan idles, nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ akka, ad teslem à peu près d acu i d-iḍerrun deg yidles. Tɛedda tfaska-yakini dihina di Bgayet, gar 14 armi d 18, ma ur ɣliṭeɣ ara, gar 14 armi d 18 septembre akini, anda i d-kkan aṭas ifennanen nniḍen. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ akka s tteswira-yakini n Ouattara n Mutala n Labu. Donc, win nniɣ, wid tarbaɛt akini d wara tleɛɛeb la JSK tesɛa Ouattara-ines. Sya d-heggiɣ iman-iw, ad wen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ tesɛa lmeɛna lɛali. Ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d ad d-heggiɣ kan ttawilat bac ad tt-id-ḥkuɣ, ma tebɣam ad as-id-teslem. D acu i teswa tmusni? Acu i teswa tmusni? D qella n tmusni. Qella n tmusni tesɛa ssuma. Tamusni tesɛa ssuma. Tagi d yiwet teqsiṭ ufiɣ-tt-id di internet, anda yiwet tkebbanit tesɛa yiwen umutur d ameqqran, akka d-tettwalim dakini, d ameqqran umutur akini, d acu yeɣli en panne, voilà, yeɣli en panne, akken yeɣli en panne, amek tura ara t-dawin, awa ara t-irreglin umutur akka am wakini, muqlet kan acḥal meqqer, d amutur, syan, syan akkit, amek ara t-ṣellḥen, ad uqmen, ur ssawḍen ara. Ɣran i yiwen, iɛedda di lluzin-nni, mi aṭas n lesnin uqbel, yewwi lantrit, yettbrikuli, yettbrikuli akkit, akkagi à titre indépendant, imi yewwi la retraite, ɣran-as, nnan-as ma tzemreḍ ad tṣelḥeḍ, axaṭer nseg akk, newwi-d les spécialistes, newwi-d anat, ulac, ur ssawḍen ara ad t-iṣelleḥ, ad t-ṣellḥen. Kra n win d-wwin ur ssawḍen ara ad t-ṣellḥen. Dɣa iruḥ-d, yewwi-d takarṭablt akka d tamecṭuḥt, anat, yewwi-d deg-s tafḍist, ara, yewwi-d tafḍist yid-s, iruḥ iḍewwer-it, ixẓer, ixẓer amutur-nni, iḍewwer-as-id akkit, meqqer akka, wen-id-nniɣ, akka am akini d akini, donc, iḍewwer-d, ixẓer-it akkit, u widak ttnezzihen kan, ttnezzihen deg-s mebɛid. Iḍewwer, iḍewwer, dɣa yeṭṭef-d tafḍist-nni-ines, iruḥ ar yiwen umkan, iwet ak, tak, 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 tlata iberdan, iwet tlata iberdan, tak, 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 ini-as dayen. Atan amutur-nni yeṣleḥ, tzemrem ad tceɛlem. Ceɛlen-t, ileḥḥu, normal, a sidi, nnan-as, merci, wellah vraiment, vraiment, tsellkeḍ-aɣ. D'accord, ixemmem-asen la facture, ixemmem-asen la facture, 10000 dollars, 10000 dollars. 10000 dollars, xelɛen akk, amek akka, yiwet-as s tefḍist akkagi, 10000 dollars, nnan-as, y a pas de problème, akken nxelleṣ 10000 dollars akini, meɛna ad aɣ-id-tiniḍ détail la facture akini. Ixemmem-asen-id ayennat, ixemmem-asen-id ayennat, la facture, isers-asen-id, amek i s-qqaren, isers-asen-id 0,99, d ayennat, d tiyita-nni yiwet akkenni, le reste, isers-as-t-id, ini-as d tamusni-w, tinna d tamusni-inu. Yenna-yas, wama-t-iyi, ruḥ wet ad d-tafem kunwi anda ara tewteḍ. Atan tesɛiḍ tafḍist, tzemreḍ ad tewteḍ, sya ad ternuḍ, sya ad ternuḍ. Mi af-d anda texṣer. Voilà, yeɛni, pour dire belli gar win yesɛan tamusni d win ur yesɛin ara, yella lferq d ameqqran. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef temsalt-agi, taqsiṭ-agi-nni, acu i teswa tmusni d qella tmusni. Mačči d qella tmusni, lmeɛna-s d acu i teswa tmusni u d acu i teswa lqella tmusni. D wagi bɣiɣ ad ak-t-id-ketbeɣ akkagi. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Ad d-iniɣ azul akkit wid, bien sûr, i d-yekkan yid-neɣ, surfut-iyi, ffɣeɣ kan akka, mebla ma nniɣ-awen-id sslam d ameqqran, anda ma tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen, wid i d-yekkan yid-neɣ, i d-yeqqimen yid-neɣ, ladɣa wid i d-yewwin awal di Top Chat-in, ad d-isellmen fell-i. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Voilà, Lɛaziz Houari, Arfat Belqasem, Fidel, tanemmirt, anwa nniḍen, tanemmirt-nwen ɛla kulli ḥal, Jean Jou, et cetera. Tenniḍ-d ɣef tuɣac, winnat, ɣef tuɣac n Idir Bellali, qqleɣ tineggura-agi ttkukruɣ, ay xaṭer il y a des questions de droit d'auteur, xas yesmeḥ-iyi, yeɛni, ad d-ssufɣeɣ, ad d-sɛeddiɣ tuɣac-is, mais il ne faut pas abuser, yeɛni, mačči mkul ass ad d-sɛeddayeɣ tuɣac-ines. Tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.